لو انك تبغي تهاجم ولا تفكر في تهاجم قدامك خصم ماشي سهل، لان كانوا دايرين واحد البريسينغ عالي وضغط كبير، وهذا هو اللي خلانا ما كان يصعب علينا اننا نبنيو العمليات الهجوميه، لان دائما كنفكروا باش ننتصروا، لان احسن حاجه هو تنتصر، لان ثلاث نقاط ماشي هي التعادل، التعادل نقطه راه كنهزموا بجوج حنا وبركان. ف هاد المقابله هذه ولعبنا مع فريق اللي هو غادي في خط تصاعدي، غادي لانه ولا كيحس براسو انه تجاوز المكان ديال الخطر، اذن تيلعب بواحد الاطمئنان وباريحيه، وكيصعب علينا حنايا كما قلت لك اننا نديروا لي زاتاك بلاسي ديالنا مع فريق اللي اولا خايف منا، ثانيا ما عنده حتى شي حاجه اللي غادي تخليه ما يعطيش لو ماكسيموم. سي اون ايكيب اللي ريست سور 3 فيكتوار ولا 2 فيكتوار سكسيسيف. حنا لعبنا الحد ولعبنا يوم الاربعاء، والسفر كان شي شويه متعب وطويل، فشي شويه كان شي شويه ديال العياء، والعياء ما بانش في الجري، بان في التركيز، لان الهدف الاخير هو التركيز، والتركيز والتركيز بحطره كيكون من العياء ديال اللاعبين، رغم ان كما قلت لك الشوط الثاني كان لصالحنا اكثر من الشوط الاول، لان جاونا مرتدات ربما كنا نحسموا المقابله، ثلاثه المرتدات ربما كنا نسجلوا فيهم هدف، وربما كان تغير بزاف ديال المعطيات. فهذه هي الكره، لان نهزمنا مع فريق ماشي سهل، فريق في المستوى. نو جو بونس كو C'était un bon match tactique de la part des deux équipes. L'équipe de Safi avait un match tactique plus défensif. Nous, on avait un match tactique qu'on avait travaillé par rapport au pressing, de manière à mettre la pression sur l'équipe de Safi dans son camp. Ça a bien fonctionné en première mi-temps, mais on n'a pas été assez efficace dans nos actions offensives, notamment sur les coups de pied arrêtés. On a dû avoir 7-8 corners et 4-5 coups francs qu'on a mal tirés. Donc dans ces matchs-là, c'est toujours ces coups de pied arrêtés qui font la différence. Nous, on ne l'a pas fait, donc on est resté toujours à 0-0. Et en première mi-temps, on a fait une grande débauche d'énergie, parce que pour faire un pressing pendant 45 minutes, il faut laisser un peu de gomme. En seconde mi-temps, on avait du mal à toucher nos attaquants et on était moins liés dans le jeu. Et on a déjoué par moments parce que l'équipe de Safi nous embêtait et commençait à faire des comptes. Mais les rentrées de nos joueurs offensifs comme Youssef Essaidi et Chaban Traoré nous ont amené de la fraîcheur et d'efficacité. Donc je pense que globalement, on mérite de gagner ce match, même si Safi nous a donné beaucoup de fil à retordre. Je sais que c'est leur troisième match dans la semaine, donc c'est jamais facile, il y a le déplacement en plus. Mais nous, on n'avait pas joué depuis 15 jours, donc c'est pas facile non plus, parce qu'on a peut-être plus de fraîcheur, mais on sait moins où on en est. Bon, ça nous a gênés, parce que c'est un excellent joueur pour nous, qui peut nous apporter des solutions dans le côté offensif, et qui peut marquer des buts sur les coups de pied arrêtés. Ça nous a obligés en plus à faire un changement obligé, mais Amine Sadiki a fait une bonne rentrée et a compensé le poste de Aziz. Malheureusement, après, on n'avait que deux changements à faire, donc ça a obligé à calculer un peu plus les changements. ولكن الحمد لله ما قدتش، والحمد لله على الاصابه، وحتى سي امين صديقي دخل ودى الدور عليه، فالحمد لله حققنا ثلاثه نقاط مهمه في المقابله، وهذا هو النهدف. بالنسبه لما هو نفسي عند اللاعب، هو حقيقه اللي كتكون يعني كتصارع بقى، كتكون لابريسيون عليك ماشي بحال لابريسيون ديال الفوق، ديال انك تلعب على لو تيتر. ولكن كما بغى يكون الحال، اللاعبين الحمد لله كيوجهوا لي ماتش بان سوبر موتيفاسيون، لان كما تيقولوا لابريسيون خصك تواجهها بلا موتيفاسيون. Il faut chercher beaucoup de sources de motivation pour la pression. Il y a les entraînements,
كيفاش تهضر معاهم لي بريم من عند الكوميتي التحفيزات هادو كلهم تحاول تيكيليبري مع لا بريسيون لان كاينه موجوده لان الانسان هو هذا لا بريسيون كتخلق معاه خصو يعرف يجيريها وحنا كما قلتي هاد لو كوتي بسيكولوجيك حنا معاه وهو اللي مهم في هاد اللحظات حقيقه ان التدريب اللي كناخذو مع اللاعبين سالور دون بليزير باش يلعبوا دو جوي حتى هي داخله في اطار الاستعداد النفسي.